o la turabu filɛ ni ne bɛ wele ko Magandugu a faamuna wa o la sigiriden minnu bɛ tasuma concerné an y'o di yan o jate ɲini k'o dɔn n'i ye turabu da i b'a fɛ k'i ka ko dɔn al-hukmul mutlaq o bɛ layɛ tasuma de la ko in yɛrɛ ko a faamuna wa o bɛ layɛ tasuma na ɔ i b'a fɛ ka tɔgɔ bɔ tɔgɔ bɛ layɛ mun na o bɛ layɛ ji la ji tomu i b'o ta ka fara ji sigiridenw kan a faamuna wa waati n b'a fɛ ka nin ko in waati dɔn waati bɛ layɛ mun na waati bɛ layɛ fiɲɛ de la fiɲɛ de ye waati ye koyi ya Rabbi ala ka fiɲɛ ɲuman kusi an ma fiɲɛ juguman ala k'olu kisi u ɲɛsin an juguw ma n'u jɔlen don ala k'u sigi n'u sigilen don ala k'u da n'u dalen don ala k'u ni tigɛ o la turabu filɛ an y'a jira o la turabu min filɛ nin dara nin ye mago ye anw de y'a ɲini ala fɛ k'an mago bɛ wari caman na an b'a fɛ k'a sɔrɔ pour i k'a faamu turabu kalanden nin min filɛ nin ye nin de ye turabu so kɔnɔntɔnnan den ye nin bɛ wele ko Alahu Taala nin de ye taama sira ye nin de bɛ taa ni ka seginw fɔ nin de bɛ voyagew fɔ nin de bɛ dugutaw fɔ dolo min bɛ nin mara o dolo de bɛ wele ko ashamsu tile parce que dolo ye 7 an y'a jira o la kumaba o ye 7 ye tile kalo ani dolo misɛnnin 5 tile ni kalo dolo do olu ka kuma dolo misɛn dɔw bɛ yen olu fana ka kuma ka tɛmɛ dolo tɔw kan nka o t'i ye ɲɛna dɛ turabuda yɛrɛ ye alabatu de ye wala alabatu do parce que i bɛ ka ala ka se ni ala ka kelebantanya de sira donc ne ye ka turabu dɔ la sisan Alahu Taala de bɔra o de ye den fɔlɔ ye Alahu Taala bɛ k'a fɔ k'i ka garijɛgɛ ko bɛ ne de bolo tumi karamɔgɔ ɔ e b'a dɔn Alahu Taala mun don tasuma don dolo jumɛn don shamsu don turabuden jumɛn don bɔden don tasumaden don bɔden don ayiwa tile den don tile den don kalo den fana bɛ yen o kalo den bɛ yen kɛ turabu kɔnɔ o bɛ yen dɛ o la nin ye tile den maintenant mun na an nana yan sisan pour i k'a faamu i k'a dɔn ka fɔ an tɛ kulonkɛ yan nin min filɛ nin de nana don so in kɔnɔ yan o la turabu so fɔlɔ de ye yan ye 1 2 3 4 5 6 7 8 9 nin ye turabu so kɔnɔntɔnnan ye o la so kɔnɔntɔnnan den o de nana don seju ka so o la an bɛna o turabuden de ka so ka un sigi kalanden kura a faamuna wa donc un bɛ yan nɔ deux bɛ na yan trois bɛ na yan quatre bɛ na yan o la n'an bɔra yan an tɛ na yan dɛ o tɛ tiɲɛ ye dɛ a faamuna a ye dolo ti ko nkalon don n'i bɔra yan i bɛ na yan de i y'a faamu wa turabu masa dɔw y'a jira ko ni tɛ gosi kɛnɛ na ka ko laban di an y'o nkalon ju la cɛ ma se ka bɔ ni danbe kunfɛ kuma tɛ yan dɛ a faamuna wa n'i tɛ gosi foyi la ni kɛnɛ tɛ ka ko laban di n'i y'a gosi siyɔrɔ la 16 tɛ n'i y'a gosi nafolo la 16 tɛ nka n'i y'a gosi kɛnɛ la 16 don dɛ 1 ani 15 o bɛ 16 di yan a faamuna wa donc n'i bɔra juguso kɔnɔ i bɛna siyɔrɔ la o la an jugu a ye na sa a ye na turabu kalan a ta in tɛ tiɲɛ ye koyi n'i bɔra yan i bɛ na yan a filɛ 5 6 7 8 9 i m'a ye an nana 9 sigi o la sirakanden nana don a ka sira kan sira ka sira tɛ o ye mun ye o tɛ farali ye a bɛ taa min kamara bɔgɔ kɔni tɛ dɛ bɔgɔ tɛ dɛ ayiwa wala nin kɔni ye taali dɔ ye a faamuna wa nin ye taali dɔ ye donc Alahu Taala min filɛ nin na Alahu Taala de y'an ka ko in nin ye Alahu Taala ye turabuden min ye turabuden ɲuman don wa ɲuman tɛ kuma kura bɛ fɔ aw ye bi dɛ Alahu Taala kan kana siga a ka ɲi wa a man ɲi wala ye Alahu Taala ka ɲi ayiwa a b'a ka beyitu sharafi la turabuden ka beyitu sharafi ye mun ye dolo sira fɛ a ka so 5 na a filɛ ba in 1 2 3 4 5 dolo tɛ 16 o 12 don n'i bɔra yan i bɛ na yan Alahu Taala ka mun ye yan ye a ka sharafu don a ka bonya so de ye yan a ka kɔrɔta so de ye yan n'o y'a ka so 5nan ye o la ni Alahu Taala ye walayi ko tasumaden don a nana sigi tasuma so kɔnɔ karamɔgɔ ko k'o ye kalaya ye e m'a ye bɔden don wa o tɛ dɛ Alahu Taala in ka ɲi mun na parce que dolo la nin de ye nin ye a ka bonya so kɔnɔ ni Alahu Taala in de y'an ka ko nin taama ko tɛ o garijɛgɛ ko nin a faamuna wa
maintenant comme wati koronen do non ta ambi fitiri ba anzoro ni kunaya andi boya kana sigala mais amina anga garjaga de nyini wala kele fila ni nanaya iye masade ta garjaga te parce que ni an ga sotana de an ga so fola de yanyi an ga sotana benani ma donc an ga so flana o de yanyi ola de min biya an mago tola no ye nuhu ni o kuma na amina la nuhu ika so jolna ni ika kenadu nuhu ga so jugute de nuhu ga so jugudo aka so jugute o ika soro de nana do ika garjaga so kono wal ma ika soro so o de nana do ika garjaga so kono o bi ika soro de ne do dotoro soro de no fara doro o tomi soro so de no fara doro o ide yere kulukutu de afamuna ola sisa amma wata nuhuna me anyanda maga nuhi na ka do ngafo nuhi fana ti gwazan parce que nin koyi garjega ko de do donc soflana o jora ka bala afamuna wa sisa amma wobe masa solomana est-ce que abi turabu kono nate kom kebe ka fe minini ni garjega do ko garjega ko gela do bala de ko opposition do bala muna parce que solomana est opposition di turabu donc opposition un set opposition tede turabu dendo be ulu opposition fo turabu dendo be ulu be détournement fo turabu dendo be ulu be chiti fa no fo chinya chama akacha ola ni iyo famo amma ko be solomana na turabu kono solomana be wa ate abe mi dola o imaye ni matama kana wakati nyana boko abi ko fe wati yawo ebe ka fe mi nyini kibita de imaye ko furu ni sirawa furu ye nyini fe ne ko abi siraka ebe ka fe mi nyini bi ka nyon kuma mi nyini ko tama do sira de do donc furu ani sira ani jigi furu ye ka nyon kuma sira ye ka tani ka sege jigi ye ikanumbaw kiliya minu mina war di chaman de di man yulude obi siraka kana obi nawo wal ma yere bi siraka ngata akara ngade de bode do de bitadere maintenant sur la nuhu ne ko sisa ni ato furu ani sira ani jigi nuhu bi doni etitade olu de bina wala ne ka kala de kalana wa domina ne be to kan sigi saka waso ni nga kala de di donc Allah taala min fle amma go be Solomana na amina donc afo Solomana min fle kana kaya Allah taala min fle kana kaya ale de Solomana adugo bo anga nyini fe yemunye no ya nga solo flana nde Allah taala ka solo flana yande Allah taala de biya o kuma na Allah taala fana nyini fe ya e mo go trabu munun tekki no Allah taala te nyini fe ne dnange de anana doya sumana de ne ka nyon kumayo sumana de ne ka nyini fe nyo anga jate kele fila saba nani duru woro wolonfla shegi kononto wala abisraka wala bitadi ni mata tinyana aw dara turabula sawa obi on mandala amena ukmana sumana min fle o de la imaye turabu soroso nani o sine ka ta be jiso ma o jiso o sine ka fie de on sigo so nani kan maleju e fie denye lomra e fie denye badara e fie denye modu sumana e fie denye obi soro dere donc o la sumana min fle e ka lebay yini ven sigira konontona akla kana sigi setla ka ko cementia ka kla kana jira ko nyini ve minami ka nyini de ka be taslisu la akai abisoro muna abisoro fanga bala fana muna passa adana sigi konontona taslisu muna abisoro ne sumana le lomra wolo doro abe almangoshidi mangoshi e trouble de njugumanye me dondendo ko bi fasa jaki chesidi ka dofara shienaka no kara kika la ini mi soro de